Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort. Ja, also, na mien Hoff bün ik nich mehr ganz henkamen, wie ik seggt hebb, mit mien Getreide verkopen. Wiel dat hier mi dortüschen kamen is. Also, so wie ik mi dat vörstell, klappt dat. Goot, ik klapp dat hier nich an, langsam proten. Ik proot immer veel to gau. So. Also, wat ik nu seggen wull. Ik nehm mal an, dat de hier ok op Acker ween is. Aver hett blöderwies versöcht, dor to dreihen. Un ja. So, wenn ik de nu weer instell, eerst mal kieken, wenn ik de nu weer instell, sall dat ja woll weer gahn, wa? Op Fohrer instellen. Okay, un ik gah weer torügg. Ja, seh, hier bün ik ankamen, wieder bün ik nich kamen. Ik glööv, 20 Meter bün ik ohne hier fohren. Aver denn is mi ok nich so langwielig, wenn ji dor sünd, denn. Ja, ik hebb ja sehn, 28.000 hebb ik för miene eerste Tour kregen. Jetzt maak ik noch mal un denn glööv ik, dat dat langt. Glööv ik. Of dat denn so is, weet ik nich, aver. So, hier maak ik of. Weet ji, wat mi so opfallt? Disse Claas hier. Klingt de nich nett so as fröher de David Brauns? Kennt ji noch David Braun? Us Naber hett fröher meent, dat sünd disse Witten. Dor wull ik woll mal weten, of et de as Mod gifft. Dat harr ik woll geern, dor wull ik woll geern een vun hebben. Dor mutt ik ok mal na söken. Ja, dor mutt ik echt mal na kieken, of et de gifft. Oh. Ik weet wie immer mal weer nich, wo ik landet bün. So. Ja. Noch 'ne Ladung. Oh, ik kann mi even Käffken instellen. Inschenken, Moment. Plätscher, plätscher, plätscher. So, weer geiht. Nee, ik bün hier richtig. Ik bün. So, Tempomat. Un denn köönt wi Kaffe drinken. So. Ah. So. Lecker. Oh, de dreiht al weer dör. Oh. Ja, hier ännert sik noch wat, dat weet ik nu al. Dat weet ik nu al. Dat is egal, of ik mien Kettensagenschien hebb oder nich. Hier ännert sik wat kort. Dat is blööd nu. Is de Silage hier för 12 Stünnen in Angebot, aver ik mutt eerstmal 120.000 opbringen, üm dat Ding dor togange to kriegen, de BGA. Dat is doch. Un man kriggt ja nix mehr för siene Produkte hüüttodage, ne? Melk kostet nix mehr. Man sull dor sülvst Botter von maken. Wenn een weet, of dat 'ne platzierbare Molkeree gifft, de sall mi dat mal seggen. Denn maak ik Botter. Denn bau ik mi so'n Ding un Stopp. Weg dor. Lukas. So, nu hoop ik ja, dat dat passt. Hier, de löppt ok so rüm as ik. Jeans un kareert Hemd. So, 120. Oh, ik glööv, ik fohr noch 'ne Tour, wa? So, Radlader, wo büst du? Mutt ik mal kieken, wo kann ik de inschalten hier? So. Ach. Hä? Wo bün ik hier vörhen ween? Wo hett de mi vertellt, dat ik 120.000, stopp. Inbetriebnahme 120.000. Ja, denn mal los. Oh, ik glööv, he löppt jetzt, wa? Löppt he nu? Aver ik glööv mal, dat he jetzt löppt, wa? Ja, he geiht wenigstens all op un daal. Dor gah ik mal ut, dat he nu löppt. Geländer runnerrutscht. Dor kann man nix maken, wa? Wat is jetzt hier Fütterungsrate? Wat is dat denn? Bild hooch. Also, ik höör jetzt gor nich, löppt de oder löppt de nich? Ik weet dat jetzt gor nich. Oh. Ja, nu kipp ik dat ok noch weg, ik Dussel. Na, nu is ok egal. Ja, he löppt aver. Kummt Geld to. Goot. Oh Mann. Ja, nu wo de Brusche löppt. Denn laten lopen. Wo bün ik? Ik bün immer noch bi de Raiffeisen. Oh. Ja, denn kann ik nu ja, kunn ik nu ja. Ik fohr noch poor Touren Getriede. Während ji ünnerwegens sünd na den nächsten Deel, genau. Dat maakt wi ok. Ja, leve Fründe, dat is weer so laat. Bevör jo dat hier to langwielig warrt, wull ik mal seggen, ji fohrt na den nächsten Deel un ik seh to, dat ik noch en bietjen to Geld kumm. Ik fohr noch en bietjen Gas na de Raiffeisen, weetst du? Un wenn ji jo fraagt, wat maakt he as nächstes oder harrn wi dat so utfreet, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.